Hello everyone, once again welcome back to my another video. Apni khan moi la news to olop informative lagise koile like dibole naporibe aro share kuri dibe. Aji la first news to Eastern Nagaland People Organizations aro Eastern Nagaland Legislative Union khan to jua kali Hornbill Festival te jabo na najabo etu la upor te meeting loise koi ase. Tate tai khan report dia hisab te positive signal to ahise koi kena janai dise. Tai khan jua kali etu upor te bishi deri kotha kuri kena festival te jabole nimite decision to loi kena ase koi kena janai dise. ENPO president pra bi confirm kurise ki Eastern Nagaland People Organizations khan to tate hissa lobole ase koi kena janai dise. House pra etu restriction to lift kuri di kena decision loise koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. Next news to Supreme Court pra Patanjali Ayurveda ke false aro misleading advertisement to nakuribole nimite koi ase, nohoile to company against te propaganda running nakuribole koise. Groups doctors khan pra to misha mishi te false propagating claims to kuri thaki koise. Etu karne etu to nakuribole nimite warning di kena thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to Jammu and Kashmir la charta government employees to terror activities te involve kuria karne tai khan to terminated kuri dise koi kena janai dise. Matlab to tai khan etia to government employees service pra tai khan to completely hatai dise koa la enika tai khan to terminated kuri dise koi kena janai dise. Next news to Nagaland Police Employees Welfare Scheme pra members khan ki tai khan aha saal pra to minimum interest loan te micro financing loan to dibole resolve kurise koi kena janai dise aro under Nagaland Police Department te thaka aatjon students 2023 te class 10 aro 12 te top ola khan ki poisa to dibole nimite decision loise koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Women Police Station Officer in Charge Tajong Sangla pra bishi bacha khan to cyber crime la victim to hoi jai ase, etu karne parents khan vigilant thakibo lage aro nijor la bacha khan ki internet la dangers khan bi educate kuri dibo lage koise aro kiba hoise koile to nohoile to child helpline te mudut lagi ase koile to 1098 te kotha kuribole nimite janai dise. Next news to NSCN IM CAO Ao region pra contraband items te dates, talab, sunflower, rum, etc. to tai khan to etu napikabole nimite, tai khan la jurisdiction te napikabole nimite, tai khan pra ekta notice di kena thaka upor te Mokokchung Chamber of Commerce and Industry pra dates aro talab khan to contraband items la nohoi koi kena janai dise. NSCN IM Mokokchung khan pra tobacco item seize kuri kena kunuba to tobacco trading kura khan ki tai khan to saja di ase koi kena hunibole parise koise. Etu karne MCCI pra etu kam kura to tolerate nakuribo koi kena janai dise. NSCN IM aro kunuba police personnel khan pra dusra district la traders aro transporters mili kena tai khan tate pra ja time te harass nohoile to extortions khan to kuri ase, etu karne etu public la interest te peaceful thakibole nimite etu khan to rokhai dibi koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to Nagaland Contractors and Supplier Union pra public interest litigations te support kuribole nimite reaffirm kurise koi ase. NCSU pra inform kurise ki union official president pra lead kuri kena NPWD minister ki notun technology to 15% use kuribole aro 40 project 40 farms allowed kuribole nimite log kurise koise aro union pra Chief Minister ki one project one farm PMGSY 3 karne representations to dise hoile bi response to pa nai koise. Etu piche te Chief Secretary ki bi appointment karne tai khan likhi kena dise hoile bi appointment to eku bi dia nai koise. Etu bi inform kurise ki tender process te union members khan kun pra hissa lobo, etu khan manu khan ki action to lobo koi kena tai khan resolve kurise koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Chosowa Range Public Organizations pra to Chakhesang aro Sumi Brotherhood pra ulai jai ase koi kena janai dise. Apni khan etu to poila huni kena thakibo koi kena moi bhabna kuri ase. Taijon majo te ekelog te mili kena kam kuri jabole, future te bi brotherhood eneka thakibole nimite tai khan ekta resolve kuri kena thakishe. To tate pra tai khan toh dissociations kuri ase koi kena janai dishe. CRPO pra CPO ki leader te Apil Sumi koi kena September month te etu Chozuba town te etu youth officials khan majo te eneka larai kurishe. Etu la connection te khushi napa la tai khan janai dishe aro tai khan majo te relation thaka brotherhood toh alag hoi jabo koi kena etu decision toh loishe koi kena resolve kurishe koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. To aji morning la khobor tu iman hi ase, moi khan next video te log kuribo.